Iya sia. Iya sia kapai dio iyalah. Iya. Aku sang bulat tete. Pak, buku na kan dia. Sira mu mana matum? Penanaman karopi na Indo' oleh Bapak Saudara Rini. Oh, agi mento Melki na parak pembe. Iya, ana bantar le tu jo. Tanggal 15 Agustus 2025. Tu sau. Tu sau. Tu sau betul. Bo. Oh iyo. Tese bang me. Balik tu e. Balik tu abang ini lakai to anu na do pasakke tedong na. Agi meto sa na anu rokko. Pasakke. Karopi na. Susto? Oh. Bontu belampak ni nak. Inde? Inde, inde, inde. Oh, itu nasang, ne? Itu nasang, weh. Iya. Sendana ketu, dari tuka. Oh, mika dio bang tu karuna ya lo. Anu bang si itu. Iya, sesei raka, sesei le. Inde mo? Ilan. Kuala itu kan. Oh iya, alai to jong na lo. Ira, ira lo. Oh iya, alai bang, itu plastiknya. Iya. Alai. Aku agar tela. Oh, sini. Tipe, tipe tamu pengan. Itu ditakan. Ndak na. Ola, ola itu. Ola, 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 kena parak itu. Woi, da tattan ni, tianu do tua kak na. Tianu, mi kan tatakki jo bang ni na, eh. Pedin dari telambana. Hah? Dari telambana. Ya. Oh. Ini pujo sini ke sentangan. Oh, besuan, besuan. Rokok main dia mu. Ado pake. Akapai na inde tu. Oh, oh. Oh. Anu te, karopi na ambe te. Iyo, melo mo tu parokko-rokkoi batu le rini. Iyo, patulak-tulak iki. Misa' sipune. Palo' mindo. Iya. Inde dipa'dao to indo' talasi, sibarrung-barrung, malasi barrung-barrung, muia lamba lasi ayoka mosendana. Pembersihan lahan. Perjuangan keluarga, oh. Sebagian coklat sudah dipangkas. Tinggal ini belum. Nah, ini sudah. Ini yang pas dibawanya karopi'nya nenek. Ini yang ke arah petani. Ini teras satu. Yang ini teras dua. Ini teras dua. Ini teras tiga. Ini di atas empat. Oke, oke. Oh, darah Yesus. Wow, wow. Oke. Ya. Oh. Sidi' pa. Jojoko mi sidi'. Ya. Kurang kayunna da. Awas, awas, awas. Awas, awas, awas. Pengukuran lagi untuk pemondokan almarhum Indo' Ambe' tercinta. Lagi proses. Ini nek tukang ini lagi kerja. Dipatok dulu, baru pa'tondokan masuk. Nah, ini barung karapuan sudah lengkap rangka. Tinggal lanjutan. Itu nanti di belakang karapuan ada lagi pemondokan di sana, mungkin dua longa dari sana. Nanti di bawah sini, itu nanti yang di tingkat. Nanti di daerah sini VIP, nanti di bawah situ masih lattang renden, mungkin satu longa lagi di situ, di sini balakayan. Nanti kemungkinan di halaman ini to ma'badong. Karena naik di teras keempat, terus ke sana, lurus lakkean. Nanti di belakang lakkean, di ujung sana, dapur umum. Begitulah kira-kira sementara. Pengangkutan rumput alang-alang dari rumah ke pemondokan atas. Lanjut. Oke, mantap. Pong Herli, Rias, sama Pong Lai. Ini untuk tempat lakkean. Baru enam tiang berdiri. Yang ujung sana barung karapuan. Sudah setengah jadi. Ini rumput alang-alang yang siap untuk diikat ba'tu dibakkawan. Kasih mundur untuk naik di pemondokan dapur umum supaya orang-orang gampang kerja. Dori ma'roge-roge. Ini pas rumput alang-alang datang jam 9 malam, pas hujan deras, jadi truk yang dari Bugis tidak bisa naik. Akhirnya ditaruh di samping rumah dan baru sempat diangkut ulang sampai ke tempat ini bersama Rias sama Pong Lai sama supir handal. Kita pimpin dalam doa kan, baru jalan. Jolo la mentengkaki' la unnangka'i te tau-taunna indo'ta, denna den upa' na den rampo tang titodo, kangpiasse kambutu' belanna mamasena Puang, rapak-rapakna to tumampata, melo ta massambajang. Lamma' tukana allo totemo, o Puang, kisanda tonganni tu mamasemi kaboro'mi lako kami te keluarga, rumpun keluargana te indo'ku sola ambe'ki. Angki ma'din rampo te inan inde te rampo tang titodo tang piasse kambutu', la umbawai te tau-taunna te tomatuangki sau' banuanna sau' Sendan Pemanukan. Kirannuan Puang kamu la misisolangkan, o Puang, la mikulambu tang piasse kambutu' belanna mamasemi te kaboro'mi lako kami. Ia duka te mai adingku sola nasang kami to sangsiuluran, o Puang, tontong bangko mupasiala masekan, mupakaboro'kanni. Kiangkaran mate tau-taunna te tomatuangki, o Puang, tae' senga'na kirannuan, sangadinna kamu manda. La misisolangkan, o Puang, kima'din umpalangngan meloi, na ma'din apa tu nanga'na te mai adingki sola nasang, la dadi situru' lalan pa. Siajaranna te tomatuangki, o Puang, tae' senga'na kirannuan sangadinna kamu manda. Kamu londonganni kampani mamasemi, o Puang, belanna mipakaboro' tongankan Puang, kima'din rampo te inan unnangka'i te tau-taunna te tomatuangki belanna mamasemi, Puang. Anta manapa'mokan Puang. Amin. Yang lain naik di mobil sudah, baru saya atur nanti ke sana. Yang lain naik di mobil supaya saya atur. Indo' ambe', pasusi karebami, mamali'na' lako kalemi. Hai mama, hai papa, mamali' liuna' lako kalemi. Indo' ambe', pasusi karebami. Mamali'na' lako kalemi. Indo' ambe', umbasusi karebami. Mamali'kanni lako kalemi. Indo' ambe', malapu-lapu siarokomika. Indo' ambe', umbasusi karebami. Malapu-lapu siarokomika. Mamali'kanni lako kalemi. Indo' ambe', umbasusi karebami. Malapu-lapu siarokomika. Mamali'na' lako mintu'komi. Mamali'kan lako kalemi. Mamali'kan lako kalemi. Lako indo' sola ambe'ku, mamali'. Napissan attu ta ma'din pada umpali-balita. Salama'. nasangi lako kaleki, kitoe mandan lan katuoanki. Denno upa' pissan attu angki la sule sibarannunni lako kaleki. Denno upa' pissan attu angki la sule sibarannunni lako kaleki. Yo, pendek to, pendek di dalam. Ya. Datang ada seperti itu ya. Oh, terang itu loncengna te bae. Buka dia boko. Oke. Oke. Anak muda keluarga maju. Oke. Oke. Tengka sitaruna la dilarang tolongki. Tatiru tu tanena ma'dottoro. Tengka sitaruna totemo te, la mebala kollongki, la melambu ma'papilawaki. Apa dolo mai tala kikua, tabe' langi' kalua'ki siman batara lendu' langnganki. Tabe' to tibangun longa, angga to tikombong busu-busu. Tabe' barana' kalando siman lamba' paonganan. Barana' dipitiki ilamba' dipetana undi. Tabe' ambe', tabe' indo' siman angga sola nasang. Tabe' tingayo boko'ta siman kanan kairitta. Tabe' kasalle barinni siman kanan doka undi. Tabe' sitangga silolo kalalamba la kayuana. Tabe' bulawan ma'dandan siman rara' ma'paran-paran. Dao lalan sielle'na, dao banga sangkalamma'na. Rapa' tasik piki sangkapuran pandan, ma'tan bombang piki angga mairi'. Talangngan pale bala kollong, tarekke pale kulambu bamba penawa. Apa dolo la mebala kollongki, la mekulambu bamba penawaki. Tabe' lako to mangngaru, na tenteng misakku. Ako matingku tabe' tingayo boko'ta siman kanan kairitta, antara palembang parokko anta balu mating nene'ta talokoi rio-rio. Kitangga to sae tokko mairi' to sae bongi.